สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่งานสัมมนาเรียนต่อประเทศแคนาดากับ Pacific Premier ค่ะวันนี้เรามี Live Talk กับ Cornerstone International College ค่ะ College ชื่อดังจากเมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาค่ะเดี๋ยวเราจะได้แนะนำท่านผู้บรรยายในวันนี้ค่ะ Hello Ayumi เดี๋ยวรบกวนรอสักครู่นะคะ Sorry, let me turn the mic on. Hello. Hello Ayumi. Hi. We can't see your face. Yeah. Happy New Year! Happy New Year, everyone. Thank you for having me today. Thank you so much for joining us today. It's our great pleasure to have you with us, and all of our audience are very excited to learn about Cornerstone College and all the programs that you offer. Thank you. Thank you so much. So let's get started with the Let's do it. presentation. ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มตัว PowerPoint slide กันเลยนะคะใครมีคำถามก็สามารถฝากไว้ในแชทได้ค่ะ So this is the first page. Okay, I'm going to talk about programs, school and programs, and also later I'm going to explain a little bit about the pathway programs with the other institutions, amazing partnerships. If you have any question, I guess you can message the message in the chat, and Sure. and then we can answer the question. Thank you. ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะยินดีต้อนรับสู่ Cornerstone College ค่ะสถาบันชื่อดังด้าน Business Digital Marketing UI UX Design Web Development แล้วก็ด้าน Hospitality Management ด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่า Cornerstone มีอะไรบ้างที่น่าสนใจและเหตุใดจึงเป็นที่นิยมค่ะ Okay, let's go to the next page. Sure. Okay, so we are Cornerstone College. Official name is actually much longer, Cornerstone International Community. Cornerstone, the college. I mean, it's too long, so let's call us Cornerstone College. But we sometimes also call ourselves CICCC because it's very long, Cornerstone International Community College of Canada. So. Please call us CICCC or Cornerstone College. That'd be great. We have 3 campuses in downtown Vancouver. So it's amazing, like all the 3 campuses very close to any big stations. It's very convenient location. Each campus is a very friendly environment, and so many different nationalities students studying there. Depends on the class, depends on the programs, courses. You go to the each campus. It could be ESL campus, it could be main campus, tech campus. So you will see the good community, good environment to study with your classmates. Sometimes you can interact with other students from other programs. So it's very nice to get to know the students from very different programs, different countries. It's amazing environment. Currently, we have 86 different the nationality students, and also 2,800 students are studying at the moment. So it's pretty big environment, and I think you'll enjoy it and have a good study mates, classmates. The new friends, I'm pretty sure you can find the amazing people out there. ค่ะสำหรับหลายๆคนที่อยากรู้เพิ่มเกี่ยวกับ Cornerstone นะคะ Cornerstone นี้เป็น college ที่ใหญ่มากแห่งหนึ่งของแคนาดานะคะเป็นแบบเอกชนค่ะที่นี่เนี่ยในแวนคูเวอร์มีถึง3แคมปัสเลยค่ะแล้วก็เขามีนักเรียนต่างชาติจากรอบโลกนะคะตอนนี้ประมาณ 2,800 คนเลยค่ะฉะนั้นเนี่ยเวลามาเนี่ยก็จะได้แบบเจอเพื่อนหลายๆชาตินะคะแล้วก็บรรยากาศในแคมปัสก็แบบ good vibe มากๆเลยค่ะ I really like the vibe in the campus at Cornerstone. It's really nice and modern and active.
and I think that's the reason why many young generation really love and Exactly. study at Cornerstone. Yeah, it's unique. Yeah, It's a very good community. Yeah. yeah. Okay. So we have so many different programs to offer, and also we have different services to support you to get ready to work. And also the instructors are amazing. They are not like teaching the knowledge to you guys from 10 years ago, 20 years ago. They learned it's up to date knowledge. So a lot of instructors we have, they have different companies to run. They are working for the other institution, the companies, to know the latest version of the industry knowledge, to teach you the latest version of the knowledge in the industry. So not like 60, 70 years old professor teaching about the 30 years ago knowledge. It's not happening at the Cornerstone. So it's always a young professional, young entrepreneur, young business owners. They are teaching the programs. So I'll make sure that you learn something, the latest version of the information. You'll learn from the real business person, real entrepreneur, real designers, real marketers, real salespeople. That's who you're gonna see in the classroom when you see the instructors. So yeah, you'll enjoy. ค่ะอาจารย์อายุมินะคะแจ้งว่าน้องๆที่มาเรียนที่ Cornerstone College เนี่ยจะชอบมากเลยเพราะว่าอาจารย์ที่สอนเนี่ยค่ะท่านจะไม่ใช่แบบเน้นทฤษฎีนะคะแต่จะเป็นอาจารย์ที่เป็น professional อยู่ใน industry นั้นๆจากบริษัทต่างๆหรือหลายคนเป็นเจ้าของบริษัทนะคะสมมติว่าเราอยากจะมาเรียนที่ Cornerstone Web and Mobile Development อาจารย์ที่สอนก็จะเป็น expert ด้านนั้นเลยหรือใครอยากจะมาเรียน Digital Marketing Program อาจารย์ก็จะเป็นนักการตลาดออนไลน์เลยฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามาเราได้ความรู้เต็มที่นะคะ Okay, so let's go through all the program options. Let's go to the next slide. This is the customer relations specialist. This is popular for students who don't know what's this, what to study first, or who wants to improve their communication skill in English, who wants to just try out the life in Canada. So we offer this customer relations specialist for students to improve their skills in communication, self-branding, know what to learn in Canada. This is the something you can start with. It's an entry-level program. The short program is 8 months. The longer one is 1 year. So during this course, the program, maybe you can find something you really want to do in your career in Canada, or maybe back in Thailand. This is a really good the program to start with in your new chapter in Canada. So it's a very popular. ค่ะโปรแกรมแรกที่อาจารย์อายุมิแนะนำก็คือโปรแกรม Customer Relations Specialist ค่ะโปรแกรมนี้จะเน้นเรื่องของการบริการและการสื่อสารค่ะสำหรับน้องๆที่ต้องการค้นหาตัวเองโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่อาจารย์แนะนำว่าน่ามาเริ่มเป็นอันแรกเลยค่ะเพราะว่าใช้ระดับภาษาไม่สูงมากค่ะโดยจะมี2ระยะเวลาโปรแกรมนะคะจะมีแบบเรียน4เดือนฝึกงานอีก4เดือนหรือซึ่งจะรวมแล้วเป็นโปรแกรมยาว8เดือนแบบที่2นะคะจะเรียน6เดือนทำงานช่วงโคออปอีก6เดือนรวมเป็น12เดือนค่ะฉะนั้นก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะมาจอยโปรแกรมนี้แบบ 4+4 หรือ 6+6 ค่ะซึ่งนักเรียนที่มาโปรแกรมนี้ก็จะได้ Work Permit ด้วยนะคะก็จะทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ Okay, so next program, it's International Business Management. If you did the master degree or bachelor degree in international business related major in Thailand, it might be a little bit like
easy for you, but somebody who didn't do the business major in your university, your college, it's a good way to start learning the international business management. It has all the accounting course, strategy, the strategy, business, marketing, sales, business communication, little bit of everything that you would need when you start learning the international business management. It's good opportunity to start from here. And also it's one of the program that you can use to transfer to the other institution. So it's getting more popular these days. It's only 1 year option, but it's good length, 6 months study, 6 months work, and pretty much any job that you can do in your whole term, because it's business. So any job can be like anything, marketing, sales, communication, accounting. So it's really popular for students who wants to try so many different industries potentially. So yeah. ค่ะในหน้านี้อาจารย์อายุมิแนะนำโปรแกรม International Business Management ค่ะในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยก็เป็นยุคของ globalization นะคะฉะนั้นหลายๆคนก็จะได้ทำธุรกิจนะคะระหว่างประเทศจำนวนมากค่ะในโปรแกรมนี้ได้เรียนรู้ด้านอะไรบ้างนะคะจะมีด้านในส่วนของบัญชีนะคะในเรื่องของ strategic business marketing นะคะ business communication การสื่อสารเราจะได้รู้ว่าเวลาเราสื่อสารระหว่าง culture ระหว่างประเทศเนี่ยเราจะต้องสื่อสารอย่างไรเพื่อให้เราสามารถget message across นะคะแล้วก็ successful ในการที่เราจะต่อรองทางธุรกิจนะคะนอกจากนี้เขาจะสอนเรื่องของ entrepreneurship นะคะการสร้างธุรกิจทำอย่างไรแล้วก็เรื่องของ project management ในการบริหารโปรเจกต์ต่างๆด้วยนะคะฉะนั้นใครอยากทำธุรกิจระหว่างประเทศ import export นะคะตรงนี้เนี่ยก็ขอแนะนำมากๆค่ะโดยหลักสูตรนี้จะเรียน6เดือนฝึกงานอีก6เดือนรวมทั้งหมดก็คือ12เดือนค่ะก็มีวันเริ่มได้หลายวันนะคะใครที่อยากที่จะทำธุรกิจต่างประเทศก็พิจารณาโปรแกรมนี้ได้เลยค่ะ International Business ค่ะ Next, it's hospitality management. During the COVID times, a lot of students started like, maybe not hospitality because, what's going to happen if another COVID hits. But you see the recovery from COVID, and then all the hospitality industry is doing great right now in Vancouver, and also I'm pretty sure other countries too, including Thailand. All the tourism, hospitality industry, it's bringing a lot of money, bringing the lot of foreigners in. So that's one of the industries giving the strong economical impact to the country everywhere right now. So yeah, hospitality management coming back as one of the popular programs. Excuse me. And this is something you can learn anything about the hotel business. It's mainly hotel business courses you will learn during the programs, but not just about the hotel business, hotel management. You can also learn how to learn how to run the food industry business, how to be a server in a professional server in the hospitality business. So a lot of things, including sales and marketing part in the hospitality business. So when you talk about the hotel business, the food industry, food and beverage industry, it's not just about the server. It's not just about the kitchen people. Of course, they are important part of it, but also back end, behind the scene, the companies having the sales part, marketing part, branding part, and then also so many different division, HR part. All the teams are happening in the hotel, restaurant,
and the convention center, any event. So you can learn a little bit of everything. When you take the 2-year programs, you'll learn 12 different topics. And then when you take the 1-year program, you can take the 6 months, 6 courses out of that. And if you want to try just shortest the program 8 months, and you'll learn 4 months, 4 courses. So it depends on like how much you want to learn. You can choose the right duration. But like a lot of students start from 1 year, and then sometimes they decided to extend the program from 1 year to 2 years. So it's going to be very flexible. So if you like to learn the hospitality business, to start the career in Canada, because you have the experience in Thailand, coming back with the North American hospitality knowledge, and then get the better job in Thailand. That's also amazing. So that this program will give you so many options in your career. So yeah, please consider this one as an opportunity as well. ในหน้านี้นะคะอาจารย์อายุมิแนะนำโปรแกรม Hospitality Management ค่ะเหมาะกับใครที่สนใจทำงานในสายการโรงแรมและการท่องเที่ยวค่ะเมืองแวนคูเวอร์นั้นเป็นเมืองที่มีอินดัสทรีในด้านของhospitality นั้นใหญ่มากเพราะงานเนี่ยมีทั้งในโรงแรมในรีสอร์ทในคาสิโนนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ Convention Center ด้วยเพราะว่าที่ Vancouver Convention Center เนี่ยจะเป็นแหล่งศูนย์การประชุมขนาดใหญ่นะคะซึ่งจะมี Convention มีการประชุม Conference มากมายค่ะนอกจากนี้ที่ Vancouver เนี่ยก็จะเป็นพอร์ตซึ่งAlaska Cruise Line ที่สำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาทาง Vancouver จำนวนมากนะคะซึ่งตรงนั้นก็จะมีโอกาสการทำงานเกี่ยวกับ Cruise Line ต่างๆนะคะจำนวนมากเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้ในเขต Vancouver เนี่ยก็จะมีสนามกอล์ฟค่อนข้างเยอะนะคะฉะนั้นใครที่เรียนสาขานี้ก็จะไปทำงานในสนามกอล์ฟได้ด้วยหรือจะเป็นสกีรีสอร์ทนะคะทางแวนคูเวอร์เนี่ยจะใกล้กับสกีรีสอร์ทแถวนี้เนี่ยก็จะมีวิสเลอร์นะคะหรือว่าจะมีเป็นภูเขาอื่นๆนะคะ Cypress Mountain Seymour Mountain หรือจะไปในเขตอื่นๆรอบแถวนี้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองกันให้กว้างในส่วนของทั้งแวนคูเวอร์ในรัฐบริติชโคลัมเบียเองหรือว่ารอบประเทศแคนาดาเนี่ยจริงๆสถานที่ท่องเที่ยวเขาเยอะมากยาวไปถึง Rocky Mountain หรือว่าพวก Lake Louise นะคะหรือว่าไปที่น้ำตก Niagara Falls ฉะนั้นถ้าเรามองภาพรวมเนี่ยประเทศแคนาดาเนี่ยก็เป็นประเทศที่เป็นdestination ของการท่องเที่ยวที่สำคัญของโลกฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะทำงานในสาขาเกี่ยวกับด้านการโรงแรมการท่องเที่ยวนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีมากมาดูกันว่าในคอร์สนี้เนี่ยเขาสอนอะไรบ้างนะคะเขาสอนเรื่องการจัดการเรื่อง housekeeping นะคะจัดการห้องเรื่องของการจัดการการบุคคลในด้านการโรงแรมนะคะ HR สำคัญมากนะคะเพราะว่าคุณภาพของคนเนี่ยจะcontrol เรื่องของ service ตรงนี้สำคัญนะคะต่อไปเขาสอนเรื่อง security loss prevention ด้วยนะคะเรื่องของความปลอดภัยอะไรต่างๆในโรงแรมนะคะเรื่องของ leadership management ในด้านการโรงแรมนะคะต่อไปเรื่องของการดูแลเรื่องของเทคโนโลยีในด้านการโรงแรมนะคะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยการทำ booking อะไรต่างๆก็เป็นออนไลน์เนาะในการที่เราจะจองห้องพักต่างๆนั้นระบบ IT ของโรงแรมรีสอร์ทต่างๆนั้นสำคัญมากนะคะนอกจากนี้เขาจะสอนในเรื่องของ sales and marketing การทำการตลาดในเรื่องของโรงแรมและการท่องเที่ยวนะคะฉะนั้นสำคัญมากเลยค่ะแล้วก็ในเรื่องของ front office ต้องทำยังไงการคุมคนทำยังไงนะคะนอกจากนี้สิ่งหนึ่งที่จะแอดก็คือเรียนด้านการโรงแรมมันเนี่ยไปทำพวกในเรื่องของการท่องเที่ยวได้ด้วยเช่นแอร์ไลน์ต่างๆนะคะซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าจะมีแอร์ไลน์จากทางแคนาดาอย่างแอร์แคนาดาที่บินมาเมืองไทยด้วยนะคะหรือจะมีเรื่องของบริษัททัวร์ต่างๆนะคะซึ่งจะต้องการทีมผู้นำทัวร์ซึ่งมีหลายๆชาติคอยบริการลูกค้าด้วยค่ะสำหรับตรงนี้ option มีหลายอันนะคะสามารถเลือกได้ค่ะโปรแกรม duration แบบแรกจะเป็นแบบเรียน4ทำงาน4 total ก็คือ8เดือนค่ะสำหรับใครมีเวลามากขึ้นเรียน6ทำงาน6รวมกันเนี่ยก็จะรวมเป็น1ปีค่ะสำหรับใครที่ต้องการยาวที่สุดเลยก็คือจะเรียน1ปีบวกด้วยทำงาน1ปีค่ะ I think this program is so interesting for students from Thailand
because Thailand is a tourism country. Exactly. As well as Canada, I just see so many job opportunity that the student can do. Yeah, especially in the summertime, we Mm-hmm. have so many like Alaska Cruise Line, so many visitors from Exactly. around the world, and especially that now we have the direct flight from Right. Vancouver to Bangkok and from Bangkok to Vancouver. Mm-hmm. There must be lots of tourists from Thailand come to Canada too. Exactly. Maybe the tour operator or the airline Mm-hmm. will need someone Mm-hmm. with the hospitality skill and be able to speak both Thai and English. Exactly. So many Yeah. students from Cornerstone working in at the airport, Wow. the customer service. The people helping out the passengers before the check-in counter. Wow. Students are working there sometimes. At the shop, at the lounge. Students working at the airport a lot, and also the very popular destination such as Whistler, Banff. I think you were talking about the Rocky Mountains, uh, Sure. places like that. I don't have um, I don't have Thai students went there yet, but I have some Taiwanese students, Korean students, Japanese students go to Whistler, go to Banff, at the resort, area job, like working at the working for the hotel as a front desk, working at the housekeepers, and then they have the amazing environment around nature, and then they have so many good nationality mix at the workplace too, so their English skill improves like amazingly, like very quickly, after sometimes students went to Whistler to work at the hotel, comes back and then tell me what it's like. Their English became amazingly great. So they just get out of the community. You use your own language with your friends. You step out of the comfort zone, and then the start the new environment with the different nationality co-workers, and you have a great experience. You'll learn different cultures, you'll improve your English skills, and you'll have amazing work experience. And then if you do amazing job, the company might want to keep you. There are so many opportunities that you can keep the job. Depends on your performance and then your English skill, your experience back home. So yeah, I would say like it's sometimes nice to get out of the Vancouver to see the new opportunities, and then coming back with the amazing work experience and a language skill, and then that's going to give you another opportunities to stay longer, or go back and then have the much better job opportunity in your country. So yeah, it doesn't have working experience doesn't have to be in Vancouver. It doesn't have to be, somewhere big city. It can be like little small town or a little far place from Vancouver. So yeah, ค่ะ it's, ค่ะ it's ที่แวนคูอาจารย์อายุมิแนะนำว่าการทำงานสาขาการโรงแรมนะคะอย่าจำกัดแค่แวนคูเวอร์เพราะว่างานเนี่ยมีเยอะออกไปรอบนอกด้วยนะคะอย่างทาง Rocky Mountain จะมีอย่างเมือง Calgary หรือว่าจะมี Banff หรือว่าจะมี Lake Louise นะคะงานเยอะมากนะคะหรือว่าจะไปทาง Whistler นะคะอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าไปเราพร้อมที่จะไปนอกเมืองด้วยเนี่ยงานเยอะมากเวลาเราทำงานดีเนี่ยหลายๆนายจ้างก็อยากที่จะช่วยเราขอ work permit ต่อหรืออยู่ต่อระยะยาวค่ะแล้วก็ทำงานในสายนี้ก็ต้องแบบมีใจรักด้วยนะคะ I think in hospitality field the student that will work and develop career successfully exactly. they need to have passion, right? Passion to serve because actually lots of effort that they have to put into their work. Exactly. So if you want to try something unique, if you want to try something new, if you want to try something you've never done, there's so many opportunities. So it's great option.
So yeah, and here's the English requirement for each programs. The English requirement for hospitality and business, it's same. We accept TOEFL score, IELTS academic, and also Duolingo. If you don't have any score for those, you can always take the free online placement test with Cornerstone. And if you can get high intermediate 5.0 level, you meet the requirement, you can start the program. And for the customer relations specialist, since I told you that it's entry level program, for you to improve your communication skill in English. So the English requirement a little bit lower than the hospitality and business management. It's academic IELTS 4.5. Duolingo is just 65 score, and Cornerstone placement test result needs to be only intermediate, because you will improve your English during the program, and you can also start working and you use your English when you work. So for those who's not really comfortable using English yet because you don't have like enough level of English, customer relations great to start with, to get you confident, make you confident in communication in English. If you already know what you want to study, hospitality industry, business management, then you can go to the higher level courses. ค่ะในการที่จะสมัครเรียนที่ Cornerstone นะคะต้องมีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยจะต้องจบ High School นะคะหรืออายุ18 ปีขึ้นไปค่ะประการที่2ก็คือต้องมีในส่วนของการเทสภาษานะคะโดยจะเป็นเทสIELTS หรือ TOEFL ก็ได้ Duolingo ก็ได้นะคะหรือว่าถ้าใครที่ไม่อยากที่จะไปชำระเงินนะคะจะมีบริการเทสฟรีของ Cornerstone ด้วยค่ะใครที่สนใจสามารถแจ้งได้นะคะแต่เราจะส่งเทสลิงก์ให้ทำฟรีค่ะแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะถ้าบางคนที่ภาษาไม่เยอะจนเกินไป Cornerstone เนี่ยเขาจะมีให้เรียนภาษาก่อนค่อยเข้าโปรแกรมหลักก็ได้นะคะฉะนั้นก็สะดวกมากค่ะ Okay, so here are more programs in tech categories. So here's one of the most popular programs at Cornerstone, Digital Marketing Specialist and an advanced level. We have two different lengths of digital marketing programs. 1-year program we call Digital Marketing Specialist, and 2-year program is Digital Marketing Advanced course. And you can learn you don't have to have the experience in marketing or digital marketing, but it's always nice to have the experience, or at least you need to be interested in this industry or the knowledge. It's going to be really boring if you don't like to learn about this thing, if you're not interested in digital marketing. So at least if you don't have any experience, I wanted to be interested in this industry, in this topics. A lot to learn. Digital marketing, we go from the foundation, the basic stuff, from the basic stuff to web graphic, SEO courses, and social media campaign courses, the little bit of data and web analytics, and then at the end of the program, you will use your knowledge you learned from the each courses. We'll invite the local companies to class, and we will have the real marketing pitch, marketing competition for the real company's product or service. As a student, like 5 students, 5 to 6 students group. One group has the marketing proposal, and you propose the marketing plan in the presentation in front of the real company, and the real company is going to pick one of the group's marketing proposal. So it's like real
experience that you will you can if you start working for the company as the digital marketer sales team, you actually have to do this kind of pitch the marketing proposal with the data, with the idea, with the strategy for the social media campaign, everything. What kind of advertisement you'll use, what kind of audience is going to be the target, all the thing you'll learn from the courses. You'll use the knowledge to make the marketing proposal for the real company at the end. So you can actually experience what it's like when you start the marketing career, and then students really enjoy this experience. So it's a part of the program, and we give you the opportunity like that. And sometimes the local company wants to hire one of the students from the presentation, because students just do amazing job. They get invited to the first interview with the company, and sometimes they get the job offer. So this is something that you can actually learn the knowledge and then use the knowledge anywhere in the world. It doesn't have to be Canada. It can be Thailand. It can be Japan. It can be Europe. But this knowledge is always same in the world, and you can keep learning. You can keep using that knowledge in your career. And then so many students the amazing the job and the corp term. So if you're thinking about changing career, or if you think about the Canadian work experience as a marketer, when you're already doing the marketing job in Thailand, this is really good program that we can actually recommend. If you're actually serious about the career. So if you already know what you want to learn, if you're already doing what you love in the marketing industry in Thailand, and I think you'll be very happy with this program. A lot of students are very happy. So yeah, I'll recommend this ค่ะ program. สำหรับด้านนี้นะคะอาจารย์อายุมิแนะนำโปรแกรมยอดฮิตค่ะ Digital Marketing ค่ะโดยที่โปรแกรมนี้เนี่ยสามารถเลือกได้2ออปชันค่ะออปชันหนึ่งก็คือหลักสูตร1ปีค่ะโดยที่ตรงนี้จะเรียน6เดือนแล้วก็ไปฝึกงานอีก6เดือนค่ะสำหรับใครที่มีเวลานานหน่อยนะคะจะมีหลักสูตร2ปีค่ะโดยที่จะเรียนปีนึงเลยเต็มๆหลังจากนั้นเนี่ยก็ต่อด้วยการฝึกงานอีก1ปีเต็มนะคะโดยที่อันนี้เนี่ยจะเหมาะมากสำหรับใครที่มี passion นะคะในด้านการตลาดออนไลน์ค่ะโดยอาจารย์อายุมิแจ้งว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องมี experience มาก่อนมี knowledge มาก่อนสามารถ start fresh ได้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยน career เปลี่ยนงานนะคะฉะนั้นเนี่ยแล้วความรู้ด้าน digital marketing เนี่ยมันเป็นอะไรที่worldwide นะคะฉะนั้นเวลาเราเรียนจบแล้วจะไปทำงานที่ประเทศไทยหรือทำที่แคนาดาก็สามารถทำได้ค่ะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ใครอยากรู้เรื่อง web analytics social media นะคะพื้นฐานของการทำพวกcomputer graphic นะคะ digital marketing search engine optimization email marketing นะคะการทำ advertisement ออนไลน์การ manage campaign นะคะการวัดผลต่างๆของการโฆษณานะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะสอนหมดเลยรวมไปถึง e-commerce นะคะเกิดใครที่อยากจะทำการค้าขายออนไลน์ด้วยนะคะแล้วก็สอนในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์ค่ะ I find that this program digital marketing is perfect for today's generation because so many students, many of the young audience like to be content creator like YouTuber, and also digital marketing knowledge is so versatile. They can do in so many industry. Exactly. We see some YouTubers, Instagram influencers in classrooms, and they are actually using the knowledge they learn from the class, using it in their own, their business. I can see that those students who also wants to, start their own business, as be their own boss. So they trying to start the e-commerce, online the store. I know that there's so many. It's very
common in Thailand too, selling stuff online and, ordering stuff online. It's really quick and easy. I think there are so many opportunities opportunity if you know what to do, how to do it. You can actually start your own business, or you can use knowledge when you work for the social media online business. So it's really great. So yeah, next program is UI UX design. This is also one of the most popular programs these days. People like design related to related programs, I guess. I would say so. We have two programs, just like the digital marketing. 1-year program specialist, 2-year program advanced. If you don't have design background. In your back home, I would recommend taking the 2 years because learning the design within 6 months is pretty tough. Sometimes even in your country, in your own language, learning design for 6 months is sometimes not enough when you don't have experience before. So I would recommend 2 years for the beginner students. But if you already have the experience back home, 1 year is amazing. Opportunity for you to add a little bit more knowledge in learn that new knowledge in English, and then get ready to start your designer career in Canada. So this is I said like it's always nice to have the experience, but this program is open to anybody, beginner students, experienced students. All the type programs are open to beginner students. We designed the courses to be good, open to the beginner students. This one as well. So we go through the fundamental part of the UI UX design. You'll learn UI part and UX part both during the course. So yeah, maybe. Sure. Are there lots of job in the UX and UI design industry? Yeah, when you Google, not Google, but the let's say the Sorry. online job posting, like the website, like when you put UI designer, UX designer, you see the hiring post a lot in Vancouver. Maybe like 5 years ago, 10 years ago, UI UX designer is not really common things to have for companies, but nowadays company knows that UI UX designer is very important part of the website, web service, and then everything. So yeah, more companies are looking for in-house UI UX designers. Sometimes it could be like project-based contract designer, but definitely like last couple of years there's so many jobs for the UI UX designers in Canada, Vancouver, especially. Thank you ค่ะในหน้านี้นะคะอาจารย์อายุมิแนะนำโปรแกรม UX UI Design ค่ะโดยอันนี้เนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่ป๊อปปูล่ามากๆในขณะนี้ค่ะโดยที่ตรงนี้เนี่ยสามารถเลือกได้2ออปชันนะคะแบบแรกคือหลักสูตร1ปีจะเรียน6เดือนแล้วก็ออกไปฝึกงานนะคะ6เดือนค่ะสำหรับใครที่มีเวลานานขึ้นนะคะอยากได้ work permit นานขึ้นนะคะเป็นหลักสูตร2ปีค่ะอันนี้ก็จะเรียนทั้งหมดยาวเลย1ปีจากนั้นก็จะออกไปฝึกงานกับบริษัทต่างๆอีก1ปีนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใครสนใจด้าน interaction design นะคะในเรื่องของ user experience นะคะในเรื่องของ design communication นะคะในเรื่องของ analytics ในเรื่องของ web development product management นะคะอันนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยค่ะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานก่อนนะคะแล้วก็มาเริ่ม start fresh ได้นะคะถือเป็นวิชาหนึ่งที่กำลัง popular ตอนนี้ค่ะ Okay, so here's the web development.
Unfortunately, we have to stop offering the mobile app development course because students. So we used to have web development and mobile app development until last year, but not many students choosing the mobile app development courses. So we couldn't keep the course open. It's always like less than 5 students choosing the course, and then we couldn't keep the class open, unfortunately. So if you're thinking about mobile app development course, I'm so sorry for the 2024. We're not going to have it, but the reality, there are not lot more job opportunity when you are web developer, ค่ะ more than mobile developer. There's so many job opportunity as a mobile app developer as well in Vancouver, BC. However, they're always looking for senior developer when it comes to mobile app developer, and then students without the long experience as a senior developer, it's really tough to find a job anyways in Vancouver or BC. So for a school, we want all the students to be successful. So we decided to just stop offering the mobile app development course to focus on students who can be successful in the web development courses. So this is 2-year program, 1 year study, 1 year work. It's also open to beginner students. It's always nice to have experience back home. I see 50% experience, 50% beginner students in classroom always. So don't worry if you don't have experience, but just like the other programs, you need to be interested in this industry, these courses, because it's gonna be very difficult sometimes. It's, not always fun topic to learn. Sometimes you have a hard time to understand the course. It's tough to catch up the class, but when you actually learn enough to start using the knowledge to make something, you will have the amazing opportunity to when you're ready to start looking for a job in the second half. So if you're thinking about changing career, and or if you're already web developer in Thailand, this 2 years is going to give you the time to get a job offer in Canada. And British Columbia, BC, is offering a lot of different opportunity to keep the talented tech people inside BC for BC's economy. So they have a different permanent resident nomination, permanent residence program for web developer, software developer. So if you have experience, or if you want to start the IT career, and then thinking about getting the job offer to apply for the permanent residence in British Columbia, 2-year program with us. It's going to give you time to have the opportunity to start your career and then eventually become a permanent resident. So if you're serious about that, this is a really good opportunity with Cornerstone to start the 2-year challenge to be PR. Thank you. ค่ะในหน้านี้นะคะอาจารย์อายุมิแนะนำโปรแกรม Web Development ค่ะเหมาะกับสำหรับน้องๆที่สนใจด้านการพัฒนาเว็บไซต์ค่ะโดยที่ตรงนี้จะเป็นหลักสูตรเรียน1ปีแล้วก็ฝึกงานอีก1ปีนะคะโดยที่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่แบบดั้งเดิมเนี่ยเขาจะมีทั้งเป็นสอน Web Development แล้วก็ Mobile Application Development ในโปรแกรมเดียวค่ะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยอาจารย์อายุมิแนะนำว่าเวลาจะสมัครช่วงไหนให้เช็คด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยณช่วงเทอมนี้เขายังไม่ได้เปิดเพราะว่าเขาต้องดูจำนวนนักเรียนที่เพียงพอด้วยเพราะว่านี้จะรอเปิดเป็นรอบๆค่ะ
This one's also 2-year program in tech industry. Probably like beginner students wouldn't want to choose this, but for those who has experience in tech industry, I think you know what kind of program it is. You'll learn the throughout the courses you learn all the knowledge to get the certificate of CompTIA, Microsoft, what else? Cisco, those world-known certificate for your career as a the to start your career as a network system solution specialist. So I would recommend if you're interested in this program, you should have a little bit of experience. Probably not really. This one is not really beginner friendly. We still have the students without experience, and they're doing amazing job. But if you don't have experience in this kind of industry, you have a lot of study that you have to do, and students are doing amazing without experience. But you have to have that kind of commitment to catch up the courses to be successful. It's not like fun, always fun kind of topic as well. So you actually have to spend a lot of time to study, do the assignment, and when you have something you cannot understand, you have to talk to instructor to until you actually understand. So you have a lot to study to be ready for those certificate to become the network system solution specialist. So yeah, I would recommend that you choose this if you want to choose this program. Think carefully. Are you ready for the commitment? Are you ready to study a lot? And yeah, maybe you should have a little bit of experience. So yeah, the CompTIA, Microsoft, Cisco, those after 12 months of study, you'll be ready for the exam to get the certificate. And with those certificate, you can get a job, not just Canada, not just Thailand, anywhere. So it's a good investment when you're serious about your career. So yeah. ค่ะในหน้านี้นะคะอาจารย์อายุมีแนะนำโปรแกรม Network and System Solutions ค่ะตรงนี้จะเหมาะกับใครที่สนใจทำงานในสายแบบ IT Network Computer System นะคะโดยถ้าใครมีประสบการณ์ในสาขานี้มาก่อนแล้วเนี่ยอาจารย์บอกว่าจะยิ่งดีมากๆค่ะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบเปิดประสบการณ์แล้วก็หลักสูตรนะคะจะยาว2ปีเลยค่ะโดยที่จะเป็นช่วงเรียน1ปีจากนั้นออกไปทำงานอีก1ปีค่ะฉะนั้นเนี่ยก็โอกาสที่เราจะมีเวลาที่เราจะทำงานกับนายจ้างเราได้ job offer ต่อเนี่ยสูงมากค่ะเพราะว่าทาง Vancouver เนี่ยก็เป็น IT hub ด้วยนะคะฉะนั้น job opportunity ในสายขานี้เนี่ยก็จะเยอะมากๆค่ะ Okay, the last program that we're offering, the newest one, data science. This one is also like I would say you should have a little bit of experience, especially in the coding part. You need the Python language to learn to use the big data and use the data. The tools for the big data. So this is the 9 months, 18 months total program. 9 months study is not really enough for students without any experience or study to start the data science. So I would recommend somebody who already studied the web development or maybe system network solution, those kind of stuff. If you already learned those and you're thinking about changing the career to the data science side, this is the very good opportunity. Instructor is amazing. He also is he works as a data scientist and a former web developer, former web mobile developer. He does everything and he knows all the
the knowledge he currently using for his own business. So if you already have the experience and you're thinking about start learning the data science area, I'm pretty sure this Cornerstone data science program is like one of the best in BC. You can't really find the good program in Canada when it's the latest version of it, good instructor, not too expensive tuition fee. And I would say this is one of the best one. So if you're thinking about like data science and then looking for a program, please consider Cornerstone one. And I can tell that you have you can get ready for the new career in Canada after the 9-month study. ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะอาจารย์อายุมิแนะนำโปรแกรมใหม่ของ Cornerstone College ค่ะเป็นโปรแกรม Data Science ค่ะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับใครที่สนใจด้าน Big Data Database Management นะคะตรงนี้หลักสูตรนะคะก็คือ18เดือนค่ะเรียน9เดือนออกไปฝึกงานอีก9เดือนค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นโปรแกรมน้องใหม่แต่ว่าก็กำลัง popular อยู่เลยค่ะใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะ So the English requirement for those tech programs are a little bit different from the other management program I talked about earlier, hospitality, business, customer relations. The program English requirement is higher than them. It is academic IELTS 6.5, Duolingo 120. So you should be ready to start learning something, very difficult, something tech in English comfortably already when you start the program. So if you don't have the score, you can also take the placement test, and you need to. Sorry, it's high. It's saying high intermediate. Sorry, it's a mistake. It needs to be advanced level 6.0 level. So it's a little bit higher than the other programs. ค่ะสำหรับใครที่อยากจะมาเข้า Cornerstone Tech Program นะคะต้องมีอะไรบ้างเอ่ยอย่างแรกเลยคือจบ High School หรืออายุ18ปีขึ้นไปค่ะฉะนั้นน้องๆมัธยมคนไหนที่แบบอยากที่จะเป็นแบบ Gap Year แล้วมาเรียนที่ Cornerstone ก็สามารถมาได้นะคะในส่วนของภาษาอังกฤษจะยื่นเป็นคะแนน TOEFL IELTS Duolingo ก็ได้หรือถ้าใครไม่อยากชำระเงินนะคะมาสอบภาษาฟรีของ Cornerstone ได้ค่ะแล้วก็ใช้เลเวลภาษานั้นในการเข้าเรียนได้นะคะ So the English requirement we have, you can always meet the requirement, obviously, to start the program straight. But if you couldn't meet the English requirement and you, in case you need to take the ESL program with us, we will let you know how many months of ESL you will need. Depends on your score, depends on your level. The English result from the placement test, and our general English full-time ESL is for that. You will take the let's say you have a high intermediate level of English already after taking the Cornerstone placement test, and you were thinking about taking digital marketing. So then we'll let you know that, okay, you will need 2 months of ESL to meet the requirement. Then you can take 2 months ESL before the digital marketing specialist diploma. And then after two months of ESL successfully completed, you didn't fail, you passed, and you can start the diploma program without taking, another test. So completing the English ESL courses successfully, we already recognize you as the student who met the English requirement. So yeah, you can start the diploma after that. สำหรับใครที่อยากมาโปรแกรม Work and Study ที่ Cornerstone College แต่ยังไม่มั่นใจภาษาหรือภาษายังไม่ค่อยแข็งแรงนักสามารถมาเริ่มด้วยโปรแกรมESL หรือ English Language Program ที่ Cornerstone ก่อนได้แล้วต่อด้วยโปรแกรม Work and Study ข้อดีก็คือเราจะได้พัฒนา
ทั้งการฟังการพูดการอ่านการเขียนให้พร้อมก่อนที่เราเข้าเป็นโปรแกรมหลักค่ะเพราะว่าในช่วงโปรแกรมหลักเนี่ยเราจะต้องอ่าน textbook อะไรต่างๆเป็นภาษาอังกฤษด้วยเนาะฉะนั้นเนี่ยภาษาเราต้องพร้อมเวลามี class discussion อะไรต่างๆเราจะได้สามารถแชร์ไอเดียแล้วก็ discuss ในห้องเรียนได้หรือว่าเวลาเราช่วงเราออกไปฝึกงานเราจะได้สามารถที่จะโต้ตอบกับนายจ้างหรือผู้ร่วมงานได้ด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยความสามารถในการสื่อสารทางภาษาอังกฤษเนี่ยก็สำคัญมากๆเลยค่ะ Okay, so thank you for waiting. Now I can start talking about the pathway partners. So now you know what kind of program we offer. Not all the programs are the program you can actually use the credit to the other schools to be transferred. So we have let's talk about that thing. We have partnership with BCIT and Royal Rose University. So what you can do is completing your Cornerstone program, and completing the program is going to be it's going to give you the opportunity to go to transfer to the other the school, such as BCIT and then Royal Rose University. So if you're thinking about staying in Canada longer term, not just 1 year, maybe longer than 1 year, staying until you get the permanent residence, stuff like that. This is a good opportunity. Why? Because you can start the Canadian life with Cornerstone, improving your English and then learning new knowledge in our diploma programs. During your study, you can start working part-time, and then after you finish your academic, you can start working full-time to gain the work experience. And then when you're working as a co-op student, you can start getting ready for the next program at either BCIT or Royal Rose. And of course, you can start thinking about going to BCIT or Royal Rose straight from Thailand. But when you're not having the enough English level, or if you don't know about the life in Canada, which city you should be in, it's always nice to start, 1 year program, 2 year program with Cornerstone to see what it's like in Vancouver, what it's like, living in Canada, outside of Thailand. Culture is different, food is different, environment is all completely different. So let's say staying with Cornerstone first year is going to be a good time for you to get used to life in Canada, and then have enough time to prepare for the next education. So it's perfect combination, like using Cornerstone time and then BCIT time after, or Royal Rose University time later. It's eventually the good option to save some money as well. So let's talk about the options. Next page. Sure. So for the BCIT, we have this option. The students who take hospitality management 1 year, or international business management 1 year, or digital marketing specialist 1 year programs. Once you finish your academic, the first 6 months study, when you finish the 6 months study, you get the transcript from Cornerstone. You have all the score for each courses, pass, fail. You shouldn't fail, so it needs to be passed. All the courses passed, and with that transcript and also the English level that the BCIT is asking for, you need both transcript from Cornerstone and the English result, and you can apply for the BCIT 8 months advanced diploma programs. So this advanced diploma program is just 8 months, but it's intensive full-time courses. So you have so many courses you need to take, but it's just 8 months to complete this advanced diploma.
So after the diploma, you're eligible to apply for the PGWP. If you want to have full 3-year PGWP after BCIT, then you need to take another 1-year bachelor degree at the BCIT. Then you will be eligible to get the 3 years PGWP. So the longest to get the 3 years PGWP, you need to take Cornerstone 1 year, 8 months at BCIT, and then 1 year at BCIT, total 2 years and 8 months. But technically, during the Cornerstone time, you only study 6 months. So 6 months is just work experience. So when you think about it, 6 months study at Cornerstone and 8 months study at BCIT, and then 1 year study after that at BCIT as well. It's actually not that long to get the postgraduate work permit, and you can keep working throughout the time as a full-time student. So it's a really good opportunity if you already know that you want to get the PGWP, and also if you didn't know that that's what you wanted to do. Once you come to Canada with Cornerstone, and maybe you start thinking about staying longer, and it's always nice to take the Cornerstone hospitality or business or digital marketing. Then maybe you want to stay longer, and then you decided to go to BCIT, and you can use the transcript from Cornerstone to pursue your education at the BCIT later. Once it doesn't have to be, just in case you want to stay longer. It's always nice to have the Cornerstone programs, 1-year programs, just in case, just in case you want to go to BCIT. So yeah, it's total 2 years and 2 months study technically, when you don't include the 6 months work experience at Cornerstone, then you can get the postgraduate work permit. So it's a really attractive option to go for. I think this is a great combination to start with Cornerstone and then transfer to BCIT and get PGWP. Yeah. โปรแกรมของ Cornerstone นะคะหน้านี้อาจารย์อายุมิแนะนำว่าเริ่มที่ Cornerstone ก่อนจะมีโปรแกรมที่สามารถผ่านเวย์ไป BCIT ได้นะคะจะมีด้านการโรงแรมจะมีด้าน International Business แล้วก็มีด้าน Digital Marketing นะคะ3อันนี้จะสามารถ transfer ไป BCIT ได้ค่ะจากนั้นเราสามารถเรียนจบที่ BCIT เป็นตัว Advanced Diploma in Business Administration แล้วเราก็สามารถที่จะขอ postgraduate work permit ได้ด้วยนะคะตัวนี้ก็ดีมากๆเลยฉะนั้นมา Cornerstone ก่อนนะคะมาค้นหาตัวเองแล้วก็มาเรียนรู้แล้วก็หาประสบการณ์ในการฝึกงานต่างๆจากนั้นต่อด้วย BCIT ได้เลยและที่สำคัญเราไม่ต้องไปสอบภาษาอังกฤษเลยค่ะก็ใช้ใบ certificate ของ Cornerstone ต่อได้เลยก็ยอดเยี่ยมเลยค่ะ and you also have a pathway to Royal Roads University and also Vancouver Film School. Wow. So this is you need to study. You need to take the 2-year programs at Cornerstone first to move on to the Royal Roads University. But it's really amazing because they accept 2-year hospitality programs or dual diploma, 1-year hospitality and 1-year digital marketing, or 1-year business management and then 1-year digital marketing. So any combination of 3, you study 1 year at Cornerstone and 1 year co-op experience, and then during the co-op experience you can get ready for the Royal Roads University 1-year certificate. And if you want to pursue longer education at Royal Roads University, just like BCIT, to have the longer PGWP, then you can go to another 1-year diploma programs at Royal Roads University. So Royal Roads University is a big university. So many students come to Royal Roads University to study.
It's bigger facility, different location. It's it's a totally different experience, I can guarantee. And if you're serious about the education and also getting the work permit after that, this is going to be a very good option as well. So, and then also these days, so many students are interested in pilot license. Can you go back to the previous slide? We also have the partnership with Vancouver Aviation College. It's a very exclusive partnership. They only have Cornerstone as a partner at the moment. So if you're thinking about getting the pilot license in Vancouver, I don't know how many of you guys are familiar with this option, but there's so many international students coming to Vancouver to get the international pilot license, private plane and also commercial plane. There's so many international students taking the programs to be a pilot at the Vancouver Aviation College. So anybody who's already have the license in Thailand, if you're thinking about like moving to Canada, you can make very good money. You wouldn't have hard time to find a job as a pilot because there's so many airline companies looking for pilot to hire. So during this the program you take to get the pilot license at the aviation college, all the airline companies come to you to hire you. You don't have to go there to get a job offer. So if you're considering the pilot career in Canada, please take the English program at Cornerstone to meet the English requirement to start the program at Aviation College. Then they will accept your application as the student who met the English requirement from Cornerstone transcript. So the same thing for the Vancouver Film School. Vancouver is known to known to have the great opportunity for the film industry, all the creators, graphic creators, and all the students coming to Vancouver to go to Vancouver Film School. So anybody who wants to take the Vancouver Film School program but not have the enough English level, Cornerstone is one of the partner who can offer the ESL program for students to meet the requirement for the Vancouver Film School as well. So yeah. So if you would like to check the information at BCIT website, they also have the information about Cornerstone partnership on the BCIT website. So please go check the link. And also we have our website to explain all the details about the partnerships on our Cornerstone website as well. So yeah, please check. And then if you have any question, please talk to Pacific Premier, and then they can guide you through all the option, all the visa support and everything. They're doing amazing professional job. So I can just tell you guys, like, just talk to Pacific Premier, so you'll be ready. Thank you so much ใครสนใจข้อมูลเกี่ยวกับ Cornerstone College นะคะหรือว่า Pathway Program ไป BCIT ไป Royal Roads University ไป Vancouver Film School นะคะก็สามารถทักแชทตรงนี้มาได้นะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น Line Official ของที่ Office Pacific Premier ค่ะเกิดใครอยากจะเรียนสาขาไหนมาแคนาดาเมื่อไหร่นะคะตรงนี้เราบริการแนะนำโปรแกรมได้ประสานงานการสมัครได้แล้วก็มีบริการวีซ่าค่ะ Thank you. Any questions? So after this, we have the little bit of video, but yeah, maybe later. No, Okay. it doesn't show. Yeah.
if anybody has any question ค่ะค่ะท่านใดที่มีคำถามสามารถสอบถามได้นะคะจะสอบถามตอนนี้หรือว่าจะส่งเข้ามาสอบถามหลังจากนี้ก็สามารถนะคะ yeah it's a lunch time for the students maybe they enjoying lunch it's yeah Saturday that's okay yeah yeah thank it's you a so holiday much so yeah any thank you so questions much. you come up with like please talk to us Premier they're a professional they'll give you professional support and yeah And now you have a very special promotion. mm-hmm. ใครที่สนใจมา Cornerstone นะคะตอนนี้สำหรับราคาดีที่สุดจะอยู่ที่ 5,995 เหรียญ Canadian Dollars หรือประมาณ 157,000 บาทไม่แพงเลยค่ะสำหรับโปรแกรมหลักสูตร Customer Service เรียน 4 เดือนทำงาน 4 เดือนค่ะthe promotion for the customer service program at the $5,995 that's more affordable. Yeah, the shortest program is less than $6,000. It's always nice for you to try the life, try out the life in Canada, and then if you like it, you can always upgrade your short program to longer program. Maybe you can start from the short hospitality programs and then change it to the 1 year program, 8 months program to 1 year program, and then you can also have the option to go to BCIT with that transcript from Cornerstone Hospitality program. So it's always nice to if you're not sure about it, like you can always start from the shorter duration program, and you can always upgrade to longer after you start the program. So it's always nice to just try and then see, and you like it, and you stay longer. Yeah. Thank you so much, Ayumi. We greatly appreciate your time. Thank you. Wish you a nice weekend. Thank you so much. Thank you so much. Bye, everyone. See you soon in Thailand. Bye. And thank you so much, everyone. Thank that you. join us live or watch the video. And if you have any question, please let us know. ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับ Cornerstone สามารถสอบถามได้ที่ Line Official at Pacific Premier หรือโทร 0856587000 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ ขอบคุณค่ะ